Andiamo, forza! Andiamo, forza! Andiamo, forza! Andiamo, forza! Andiamo! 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 3 3 4 4 5 5 5 6 6 8 8 9 9 10 10 11 11 12 13 14 14 15 15 15 15 15 15 15 15 16 16 16 17 16 16 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 20 20 21 21 20 21